Kailashaharni Chandipur Bidhan Sabha Kendro Yuva Morcha Mondolni lubaijimung bai srangsalo Bidhan Sabha Kendroni madhyamik tei kuchuk madhyamik exam o first tei second wngwi pass wngnai rokno sokat rwjakha. Kailashaharni Sri Rampur Swami Vivekananda Hall nogo songchajakmani pandao phai manjak phaikha Chandipur Bidhan Sabha Kendroni MLA eba Montri Tinku Roy. Bono karwibo pandao phai manjak phaikha Yuva Morchani haste achukphang eba MLA Sushanta Deb, Unakoti Hangkor Porishodni ojama Bimal Kar, Chandipur Panchayat Samitini Chairman Champa Das Pal, Yuva Morcha Chandipur Mondol achukphang Babul Deb akhosong. O pandao kaham number manwi pass wngnai students rokno sokat tei borom rwjakha. Pandao kok narwknani phuru amchaini MLA eba Montri Tinku Roy saklaikha, 2018 bisio haphang swlaijakmani ulni simi hasteo education ni bwkhaktwi swlaijakha. Vidya Jyoti PM Shri project bai gwdaljakha education no. সরকার প্রতিষ্ঠা হয়েছে 2018 সাল, তার পর থেকে আমরা দেখলাম যে শিক্ষা ব্যবস্থায় অনেকগুলো পরিবর্তন আনতে হয়েছে। এখানে অনেকেই রয়েছেন যারা বিদ্যাজ্যোতি স্কুলে, বা অনেকেই রয়েছে যারা পিএমশ্রী স্কুলে, বা অনেকেই রয়েছে ত্রিপুরা যে মধ্যশিক্ষা পর্ষদ, সেই অধীনস্থ যে স্কুলগুলো, সেখানে ছাত্রছাত্রীরা। আমরা যদি দেখি, আমাদের ত্রিপুরা রাজ্যে শিক্ষার গুণগত মান অনেকখানি পরিবর্তন হয়েছে এবং আমাদের যে 2020-তে যে জাতীয় শিক্ষা নীতি যে চালু হয়েছিল, সেই শিক্ষা নীতিও বাস্তবায়ন আমাদের রাজ্যে কিন্তু শুরু হয়েছে। আমরা যদি দেখি যে আগে যেভাবে শুধু স্কুলে পড়াশোনা করানো হতো, আজ কিন্তু শুধু পড়াশোনা নয়, আজ অনেকগুলো আমাদের পরিবর্তন এসেছে। আমাদের স্কুলে বিভিন্ন শিক্ষামূলক, যেমন সঙ্গীত শিক্ষা, যোগা শিক্ষা, আমাদের আর্ট বা আমাদের বিভিন্ন স্মার্ট ক্লাস, এগুলো আমাদের স্কুলে শুরু হয়েছে। আমরা সকলেই জানি যে ভারতরত্ন সর্বপল্লী রাধাকৃষ্ণন বলেছিলেন যে সভ্যতা তৈরির জন্য ইট, পাথর বা কলকারখানা, ফ্যাক্টরি তৈরি করে সভ্যতা নির্মাণ করা যেতে পারে না। সভ্যতার জন্য সংস্কৃতি চাই, সভ্যতার জন্য ভালো শিক্ষা চাই, মূল্য আধারিত শিক্ষার প্রয়োজন রয়েছে, যেটা Pandao kok narwkmani nukjakha Yuva Morcha haste achukphang eba MLA Sushanta Deb nobo. Bureau Report, Kok Khorang.